Go back, go back. Tuliram Ronghang, go back. Go back, go back. Tuliram Ronghang, go back. Go back, go back. Tuliram Ronghang, go back. Go back, go back. Doctor Mamang Nomin anti-tribal, go back. Go back, go back. Doctor Tuliram Ronghang, go back. Go back, go back. Mamang Nomin, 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 go back. Doctor Momin, Deputy Speaker, non BJP asorkar along Speaker lo, alang aphi itum kekai alogot itum CM Doctor Himanta Biswa Sarma lapen CEM Tuliram Ronghang jitu amephi ta netum kai-ikpo. Athema latum ke isivet a-line alongsi do. Doctor Momin abang ke jitu Indian kechari aro along, kechari alo along, Constitution along jitu kedo 244A, halaso abirudhe lam keningje apot. 244A lake Karbi Anglong jitu arat, jitu amang, lapen labang ke kaiketa kiriver lapen a-issue lo, lapen laso a-issue tame ha Congress adinsi mo arnisi Karbi Anglong, Karbi arat atum ta nangji pusi kethik tekang. Halaso abirudhe alang kaningje apot ke Karbi Anglong arat hoi lapen jitu netum Karbi Anglong District Congress Committee ahin lapen West Karbi Anglong a-president ta do, netum chelangpet pen sodak pen laso alam abang pinremlo. Kopi apotsi CM Doctor Himanta Biswa Sarma, Assam a-Chief Minister amephi ta kekai nangkok pu abang ke Karbi Anglong along netum aphan ke provision do. Halaso 244A si netum kehang. Lapen netum aphan nangkangnek choi nangkapatherak, Karbi Anglong aphan ke super state si kepilo ke. La-anso si power kepilo pu ke di. Laso apotsi labang ke itum aphan nangkapatherak lapen nangkepangnek choi alam si ningje. Lasi alangli ta laso along abang ke nelitum condemn lo, lapen lason alam abang ke isi jitu a-Sixth Schedule area aphan langrop nangne. Indian Constitution atengsi itum kehang. Lapen Tuliram Ronghang aphan abang ke kekai nangkok abang ke, alang abang ta ladak Modi kevang ahut, Amit Shah kevang ahut, lahai vanglo pulote akai sita Autonomous State alam 244A alam ningje haihe. Akai dang ahut chinghipkip. Kehang dam nangji adim si hanghe. Aveve adim si hang ta bedet pulote ale ave. Belek adim ke ase chepathe. Jitu achithok artho pringet pringet. Ta kehang dam nangji adim kehang haihe ke. Laso apotsi alangli ta kai tame Doctor Himanta Biswa Sarma jitu kipu atengsi kam keklemver apotsi alang amephi ta kekailo, lapen alang activities aphan ta condemn lo. Laso amephi kekai chot kali, pini abang ke ilitum abang ke je 244A along ke condemn alogot itum abang ke pini abang ke main itum la-an adin hedi corruption alam che-fight bom. Nanglitum ta theklonglo, press, media, belek belek organization atum ta protest piklo. Nelitum tame halaso jitu main issue pen damde. Halaso issue abang ke pilo corruption. Laso corruption aputhak ke pini abang ke nelitum la-an adin ta protest lahai si klemchot. Pini abang ke officially si corruption aputhak tame DC aphan alo palepo, lapen Governor aphan keparaplo, keparapji aphan, lapen itum President of India, Prime Minister, lapen hadak Home Ministry la-anchot ta kali, nelitum CBI, ED lahai atum an ta alo pale lapji, lasi lahai aputhak sitame do, lapi apotsi la klem nangkok. Karbi Anglong along abang ke jong helitum non Sixth Schedule putame, Sixth Schedule status abang ke avelo. Sixth Schedule abang ke isi godown asonsi Tuliram Ronghang kepinchong. Tangka poisa vangpo, poisa matro ihinat kepasi, kepathai aphansi alang thik chot ladak abang ke. Kopi apotlo pini abang ta sakuri keklem tang atum, retire atum, pension jitu gratuity hedi. Halaso poisa na chelongle pini. Pipe pinlo lahai poisa tame. Lapen Karbi Anglong history along abang ke 2051 pen jitu itum council dokok aphi tame non an ke lason apreng avelang, 200 crores anta kekaplo lasi. Lapen non ke phere meme nai ke Ambani Adani aphan hedi longle pibomlo, 18,000 bigha, 13,000 bigha, halahai abang ke dopiklo. Seta phere meme nai abang ke hisap un-e pin alongle kepiji joijoi pen kopilo labang ke Ramdev aphan palm cultivation kekuri. Alangphan kepuji abang ke Karbi Anglong arat atum abang ke, tribal aso atum abang ke, Khilonjia atum abang ke jangthu kecho akhai kali. Lapen laso jangthu abang ke itum aphan healthy kali. Halaso jangthu si kopilo ma Karbi Anglong le, Karbi Anglong alongle anlo abang ke Ramdev aphan asakor pakuri aphansi keklem. Lasi laso conspiracy Sixth Schedule area jitu non inhaler kekuriji kepavedetji program kekuri joijoi pen RSS a-policy along Tuliram Ronghang hedi keklemdun lapen haladak jitu alang kechedondun abang ke kunu poidhe Karbi Anglong a Congress atum abang ke kroidunde ke lapen kroikre. Lasi alang activities condemn lo, corruption aputhak, tangka poisa kadokave panglim alam aputhak, lahai alam abang ke kadokave isi isi pen a department along ilitum kenangsot dolo pulote, alangtum chepakarek relo pulote, ilitum abang ke labang ke jitu legal process dam nangkokpo, case sitame file nangkokpo, case ke file sitame lake PIL PC che-withdraw ta che-withdraw longle, criminal case, forgery case lahai pi nangkokpo. Forest poisa ke divert, tax collect bomlo non ilitum. Dukan pen ne pirthe kadokave tax collect bomlo. Forest tax hai collect bomlo. Lahai poisa ta deposit JC backdoor pen joining a program ke-en, joining a program. Lasi Karbi Anglong arat atum ta buji nangji. Tuliram Ronghang apoisa kali, apo Humpurti pen le nangkepi kali. Karbi Anglong arat apoisa kangsip si ilitum aphan aru nangkenam thu. Arnisi ta auto association atum aphan ta ke-oi nai ke. Kadokave jon laplo pu aphi ke poisa pipe. Lasi laso jitu auto association atum aphan jitu kachenek keholo apot tame dom kipi lahai apot pasolai longle pirthe pu hedi. Lahai jitu kipupon apot sitame netum laso alam action sitame condemn lo. Congress party ke son vive. Kadokave ta choklem chodam long avarsai longji. Lasi Congress party kevangji aphan kadokave sitame la chesik si keme athema Congress, Rahul Gandhi sitame pulo. Phereri nangtum chedan non. Lapen jitu itum a president Gaurav Gogoi sitame pulo, ebar juj ekhon hobo. Non e boi ke ahokpet chedan vekpo lapen haipo pusi ningthelo. La-an avelo pini alam ke. Congress আৰু ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলং ডিমা হাছাও youth Congress আমি যে আমাৰ কনষ্টিটিউশ্যনৰ ওপৰত, আমাৰ ছিক্স শ্বিডিউলৰ ওপৰত যে ডক্টৰ মমিন যে এটেক কৰিছে, আমাৰ কাৰ্বি আংলঙৰ লং ষ্টেণ্ডিং ডিমাণ্ড যে ভৱিষ্যত কাৰণে ভুল কৰিলে বি হৈ যায় বোলে, এইটো কথালৈ আমি দাবী কৰিছে যে এইটো হোৱা নাই, যে এণ্টি ট্ৰাইবেল হিচাপত যে আমাক কাৰ্বি আংলং বা ডিমা হাছাওৰ কাৰণে যদি এইটো বদনাম কৰিছে, আমাৰ কনষ্টিটিউশ্যন ৰাইটত যিটো আঁতৰিবৰ কাৰণে চেষ্টা কৰিছে, এইটো কাৰণে আমি দাবী কৰিছে যে আমাৰ কাৰ্বি আংলঙত যিটো নোমল মমিন, বোকাজান MLA Numal মমিন, সেইটোতো এণ্টি ট্ৰাইবেল হয় বুলি আমি দাবী কৰিছে। আৰু আমি আগৰ দিনা যে আমি নোমল মমিনৰ বিষয় লৈ আমাৰ কাৰ্বি আংলং ডিষ্ট্ৰিক্ট ইউথ কংগ্ৰেছৰ পৰা আমি পুনৰ আমি প্ৰটেষ্ট ধৰ্ণা হ'ব আৰু এইটো লৈ আমি সাজু আছো, আমি নামানো, আমি দাবী কৰিছো। অহা দিনত যদি আমাৰ কাৰ্বি আংলঙত যদি BJP party যদি এনেকা আমাৰ কাৰ্বি আংলঙত লং standing demand article 2 যদি ওপৰত যদি সিহঁতৰ যদি দাবী যদি আমাক পিছাই বা পিছুৱাই বা পেলাই দিয়ে, কথা যদি ওলাই যায়, আমি সাজু আছো, আমি ফাইট কৰিম। Si nelitum pini Karbi Anglong labang ke nelitum Karbi Anglong Youth Congress lapente West Karbi Anglong lapen Dima Hasao nelitum pini abang ning ithi chepaklanglo, alangli Doctor Momin Karbi Anglong akemang ajo dingklui pen kemang Hemprek kangthim Article 244A alam abang ke tengne dada choklo pu alangli kaningjepon alamthe labang ke nelitum ning samse, pini ning samse kechepaklang si ladak nelitum Karbi Anglong youth kadokave chelangpet pen nelitum Congress ahin pen dabilo, laso alamthe kaningjepon nelitum chokche, alangli Karbi Anglong, Karbi Anglong arat aphan suri chohang nang lapente alangli bangso keklem angthe, la-an nelitum, la-an nelitum kedabi alangli un pulote BJP atum ta jongsi Karbi Anglong akemang Hemprek aphan jongsi kemang pulote Doctor Momin aphan MLA pen pasuntuk Bokajan pen plungphit nang pusi nelitum lo. Pi apot ma pulote alangli inut MLA Karbi Anglong a representative si alangli kemanlo, tangte pini Karbi Anglong a Hemprek kemang abang alangli tengne dada chok puba alangli kemathapon labang ke chokchepik lapen nelitum abang ning samse, la-an sose nelitum lason lang jongsi BJP atum klembomlang pulote nelitum jasemet pen atok lo youth do-an Karbi an thurpet pen nelitum BJP arat mate BJP asorkar aphan kechesong aphan nelitum dai thiplo lapen an sose jongsi alanglitum non belek along sitame ningjelang pulote nelitum council tame kegharao aphan nelitum kachesik thepik anlo. Lasi nelitum ning kangsamse pini chepaklangsi korte atum, ingjir atum alangli jitu Numal Momin keningje kechokche jongsi alangliphan sander pen sitame ami phi kailo, pen la sander alek ta pilo, lapen sander pen sitame alangliphan amang asam nelitum anlo nelitum arje mane nelitum sap ponlo si nelitum lo si nelitum abang ke ining samse lapen Congress atum abang ke dai thip do, pi apot ma pulote Karbi Anglong Jitu niki 1951 aningkan pen Karbi Anglong aphan Sixth Schedule kepanong Congress atum kevan henlo, ning kangsamnai lo, laso apotsi non BJP atum abang kechokche pu angthek, laso constitution a-right along karkan apot labang nelitum kroidunde, nelitum ke Congress jitu 1951 aningkan Karbi Anglong Sixth Schedule alongle phelang abang ke nelitum rai thip si dodunji pusi nelitum la rat aphan ta pachini ponlo. Nelitum pini ladak bangkethom aphan si mephi kai ponlo, kechengsi labang ke Numal Momin lo, lapen ta adunthu dak Karbi Anglong a-CEM Tuliram Ronghang, lapen te dak Assam a-Chief Minister Himanta Biswa Sarma. Alangli Himanta Biswa Sarma kaningje do, Article aphan, Article 244A, mate Karbi Anglong Sixth Schedule aphan aron rep pen alangli kaningje pon. Nelitum ning do, alangli kaningje pon je Karbi Anglong Sixth Schedule alongle ta jor ta jor longnoi, nam ta nam longnoi puke pini BJP atum ke angthek si vantanglo. Lasi ilitum dak Karbi Anglong along kachetoidun MLA Numal Momin, alangli ta hem pen masi ningje daklo, Article 244A abang ke tengne ta cholo abang ke. Tangte kopi apotsi CASCOM atum non het jong same Delhi along dam pen Article 244 long live pu kaningje dam ma? Lahenlo ilitum akenangsot lo. Lasi nelitum abang ke, nelitum ta Hemprek ariduk, Congress atum keman, kematha pon do, Article 244A, lasi nelitum ta sangse, lasi nelitum tame pini an ke ilitum kadokave chingrum lasi nelitum ta no autonomous state, no rest pu tame ilitum lamthe ta patang ponlo, lapen Hemprek ke hok kecheng pen jus tame Congress asorkar si Karbi Anglong aphan ke rai thip, lapen ta ahokpet akardap lo Congress party henlo. Jongsi, alanglitum jongsi, Numal Momin jongsi Karbi Anglong arat, mate Sixth Schedule aphan jongsi alangli suri thanghe, map thanghe pulote nelitum kevang ila ni abang ke, nelitum council tame kaghoro ai masa nelitum chesik pontang do, lapen ahokpet nelitum BJP atum kechokche abang ke, la-an chokle dopik lang. Alanglitum longle phelang border pen issue pen danglo, lapen te alanglitum kaningje, jitu niki 1 inch ta pine pe pini along along alongle hajar hajar bigha kedor, hala ista pini nelitum ok chesong pan chesik dun lasi nelitum kevang ilang abang ke lang joije, BJP aphan nelitum lang ningkelo. Alanglitum la-an ani ke mesen jibon pu Team Karbi Anglong cheseng pen. Seta pini bangso abang ke nelitum jasemet pen tepi lo. Kevang ilang abang nelitum Youth Congress abang ke, nelitum alanglitum chokche apor abang nelitum rat pon bak aing lapen pini abang ke nelitum rat along nangkechonlo lasi nangtum ta Karbi Anglong korte do-an same nanglitum vaigoi. Je Article 244A abang itum nangketek abang, itum abang anti keklem abang lake Doctor Momin, alangliphan itum pini mephi kai tanglo, si kevang ya mas itum Bokajan ahem thusi itum kechedang aphan ta, itum arta pluk pen itum chesong peli.